Кӧні чоохтаза, Хакасия республика пуларының иң чахсы политика паза культура саринаң тилеен. Аннаңар даа пӱӱнгі тоғазығда культура министр Татьяна Чаптыкова мындағы чуртастаңар прай чарыт пирген. Сағамғы туста культурада иң сидік сурығ — ол асхынах чал ахчазы полчатханы. Наа устағҷы тоғыс оңдайларын алыстырып, пу киректі артыхтарына ла тӧлеп алыстырарға сағынча. Кӧзідімге, чыл тооза чабых тур салған клубтарның тоғынҷыларына амды ахча кӧрілбес. Ааллардағы культура тураларын тыхтирына пӱӱл 10 миллион салковай позылған. Паза культура министерствозының хайиинда полчатхан кічіг аалларда удаа ойыннарнаң марығлар иртчелер. Ағбандағы наа музей азыларынаң ох парыстығ тоғынча. Халғанҷы 3 айда пеер кӧзідіглерге паза чайаачы иирлерге чӧрчеткен чонның саны илееде кӧптел парған. Турчадаң мында музейлернің харазы иртер. Кызласовтың адынаң чир-суғ ӱгренҷең музейнің устағ-пастаа гранттар паза Потаниннің ахчалығ сыйын пазох утып алған. Олох туста Ачых тигір алтындағы музейлерге тоғыстарын тыыдыбызарға киректелче. Хакас ас-тамааның пайрамы «Алтын талған» алғыдылар. Ідӧк хайҷыларның паза хакас кӧг тиріглерінің ӧмелерін тӧстир сурығ турча. Чиит артисттер тимделер, че тудығ ахчанаң на полча. Пӱӱнгі кӱнде республикадағы музыка школалары уғаа кӧп чайаачы палалар сығарчалар, че оларнаң читіре тоғыс апарылбинча. Амды музыка колледжтеріне паза искусство институдына таллағлар иртіріп, чайаачыларның пілістерін алғыдарға килізер. Мында чахсы кӧзідімнер парлар. 13-17 сентябрьда Хакасияда паза Хызылчар крайында телекейге саблығ музыканттар Анастасия Субракованаң Анна Комарова классическай музыканың фестивалін иртірлер. Оларға пу киректе Россиядағы, Швейцариядағы паза Франциядағы саблығ музыканттарнаң сарынҷылар полызарлар. Наа поэт-писательлерні ӧскірер тоғыс республикада ідӧк маңнаныстығ парча. Че олар пасчатхан пьесаларны театрлар ноға-да турғыспинчалар. Ол читпес хайди даа тӱзеділер. Хакасияда ідӧк тӧрт театр пар. Оларның ікізі саблығ кізілернің аттарын ал чӧрче. Андағ даа полза, ол чайаачыларның аттарына турғызар ойыннарны сцена асхынах сығарчалар. Пӱӱнгі рынок тузындағы ла пӧгіннерні толдырып, чонның культуразын кӧдірчеткен пьесаларға хайығ салбинчалар. Сағамғы культураның ӧӧн пӧгіні тізең чуртасты чахсыландырары полча.